San Antonio, abad San Antón, especial protector de los animales domésticos, que son los que conviven con nosotros. Está muy asociado a Valladolid y a esta iglesia del Salvador. Su imagen, la podéis mirar de nuevo, es una talla relacionada con los trabajos que realizó Fernando González hacia 1757. Además, nuestra parroquia del Salvador está unida a Santiago. En Santiago había una cofradía de ánimas y de San Antonio que se fundó en el siglo XVI y estaba formada por comerciantes, por escribanos. Y sabéis que en la actual esquina del Teatro Cervantes se encontraba el Hospital de San Antonio Abad para diversas dolencias y que se mantuvo hasta inicios del siglo XX. Pues bienvenidos todos. Fijaros que en la Biblia aparecen constantemente los animales y cómo Dios derrama su bendición sobre todo viviente. ¿Recordáis que los animales fueron salvados en el arca de Noé? El Cordero Pascual recuerda la liberación de Egipto. Un gran pez, una gran ballena, salvaguardó a Jonás. Unos cuervos alimentaron a Elías. Juan Bautista se alimentaba de saltamontes. La multiplicación de los panes y los peces. ¿Cuáles son los signos de los evangelistas? Un águila, un toro, un león. Los animales en la Biblia. Podéis hacer un trabajo. Y es que tenemos que pensar que Dios es el creador y que la creación es un libro precioso que Dios ha escrito con muchas letras. Cada letra es una criatura que Dios ha puesto y todo en armonía. Podemos decir que todo es caricia de Dios, las montañas, los mares, las personas, los animales. Y este libro precioso que Dios ha hecho es como una gran casa común y una familia. Hoy os quiero hablar de dos virus grandes que se nos han metido. Os decía antes que vamos al veterinario con los animales. Mirad, un virus grande que se nos ha metido es un virus contra la naturaleza, contra la casa común. Nuestra casa común está llena de heridas. Las basuras, los residuos, la contaminación. Ha habido un sínodo sobre la Amazonía. ¿Cuántas destrucciones en la casa común? ¿Y esto a qué lleva? Como la gente a veces estamos por dentro vacíos, nos llenamos de cosas, tener más cosas y más cosas. Un virus grande. Y otro virus grande que se ha metido es un virus en lo social. A muchas personas las descartamos y viven solas. Viven solas. Ante estos virus, San Antonio Abad es un descubridor de la vacuna. Y dice, la vacuna contra estos virus es Jesucristo. El Evangelio de hoy se encontró con Jesucristo. ¿Y qué hace San Antonio? Se retira al desierto y allí vive la armonía con la naturaleza, el silencio, la armonía con los animales. ¿Y qué hace también? Mucha gente descubre en él un gran santo y van a él y tiran la soledad para vivir como hermanos. Y le llaman a San Antonio hermano, padre, amigo. Yo creo que San Antonio Abad nos haría hoy dos recomendaciones. Una primera, él decía siempre, que el sol no se ponga sobre tu ira, que nunca jamás nos acostemos enfadados, reconciliados, que el ladrar de los perros nos indiquen que tenemos que reconciliarnos. Y segunda cosa que él nos dice, que nadie viva en soledad. También que el ladrido de los perros nos ayude a acompañarnos muchas más veces en la vida. Pues amigos, Jesucristo es el que nos soluciona muchos virus, el que nos vacuna. Yo quiero acercarme mejor a Jesús, pues que la bendición de los animales sea bendición sobre todo para cada uno de nosotros, que salimos de aquí más contentos
y que no nos quedamos solo con venir hoy, sino que cada domingo en nuestra parroquia celebramos la fe y damos gracias por nuestra vida, por la naturaleza, por la familia y también por los animales que nos acompañan. Felicidades de nuevo a cada uno y a todos.